Welcome everybody, מ'האלט דא סימן רס"א, סעיף א' ביי די רמ"א, די לעצטע זאך. שטייט אזוי, וכן מי שקיבל עליו שבת שעה או שתיים קודם חשיכה, ס'דא מ'האט אנגעהויבן נעכטן האט מען גערעדט פון דיני בין השמשות, ספק לילה, ספק דארף מען אייביג פארשטייט זיך חושש זיין אז אפשר איז שוין נאכט, so די דרייצן אהאלב מינוט פון fifty eight and half לויט שיטת רבינו תם וואס דאס די מחבר גייט מיט, דארף מען שוין אנהייבן מחמיר צו זיין אז אפשר איז שוין שבת, און מען טאר נישט טון אסאך זאכן, אבער נאכדעם איז געשטאנען אז א געוויסע זאכן מעג מען יא טון, נאכדעם געשטאנען מען מעג אויך זאגן פאר א גוי בין השמשות צו טון א להדליק נר, וואס דאס איז וויכטיג, און יעדע זאך וואס איז טרוד ונחפז מעג מען אויך זאגן. זאגט דער רמ"א, וכן מי שקיבל עליו שבת שעה או שתיים קודם חשיכה, ער איז מקבל שבת פרי, יכול לומר לאינו יהודי להדליק הנר, ושאר דברים שצריך, אנדערע זאכן וואס ער דארף. יעצט די רמ"א מאכט אביסל noise וועגן אפאר זאכן, די דין אליין איז איין זאך, אבער קודם כל די די שיעור וואס ער געבט, די שיעור ער געבט זאגט ער א שעה צוויי פאר שבת קען מען שוין מקבל זיין שבת, וואס דאס קומט אויס אז ס'איז פאר פלג המנחה, און שפעטער זעט מען אז מ'קען נישט מקבל זיין, מ'קען נישט מקבל זיין שבת צו פרי, דא א גבול, פון פלג המנחה, אדער פון די שקיעה, פאר די פאר דעם קען מען בעצם נישט, ס'הייסט, אין אנדערע, כ'מיין דאכט זיך אזוי שטייט אין די לשון פון די רמב"ן, די רמב"ן זאגט אז די מ'קען נישט זאגן ווי סאך מ'וויל קען מען מאכן תוספות שבת, ס'דא א גבול, ס'הייסט אדער let's say פון די שקיעה ווען ס'פאנגט אן צו ווערן נאכט, אדער פון די פלג המנחה maybe, אבער נישט. פלג המנחה איז אפאר מינוט פון usually פאר די שקיעה, אבער נישט צוויי שעה. יא ס'ווענדט זיך, ס'ווענדט זיך ווען, ס'ווענדט זיך די זומער ווינטער ווענדט זיך אלע, די פלג המנחה מיינט איך נעם די מנחה קטנה איך צוטייל עס אין האלב, so ס'ווענדט זיך ווי גרויס די טאג איז. So אבער צוויי דריי א שעה צוויי איז usually פשט איז נישט זייער נישט שטימט עס נישט אזוי געשמאק. So עס קען זיין דו ביסט גערעכט אז אפשר אין די זומער ווערט עס סאך טאקע עס א לאנגע צייט. אבער די בעצם די ביאור הלכה, ס'דא שפעטער א ביאור הלכה אליין וואס פרעגט די קשיא, און ער זאגט אז אז די מחבר גייט מיט ס'דא א יראים מיט א ב"ח מיט אסאך וואס זאגן, די מגן אברהם ברענגט ברענגט אראפ די אלע שיטות, און ער זאגט אזוי האבן זיך געפירט אין אסאך פלעצער אז מ'האט מקבל געווען שבת טאקע זייער פרי, דאס הייסט יראים איז אזוי, שיטת היראים איז אז ווען ס'ווערט שקיעה ווערט נאכט. אזוי האלט ער אז מן הדין ווערט ביינאכט שקיעה, ס'הייסט בין השמשות פאנגט זיך אן פאר אונזער שקיעה. Right, אונז האבן גאנצע צייט געזאגט ס'איז דא צוויי שיטות, בעצם איז דא דריי שיטות. און ער גייט ברענגען די שיטה שפעטער אויך די מחבר, די יראים, דאס איז רבי אליעזר ממיץ, ער האלט, א ראשון, ער האלט אז דרייצן האלב מינוט פאר די שקיעה איז בין השמשות און בין השמשות איז נאכט. יא, איך מיין שקיעה ווערט נאכט. די צווייטע שיטה האט מען געזאגט איז די גאונים וואס דאס איז ביי די שקיעה איז בין השמשות ביז דרייצן האלב מינוט שפעטער איז נאכט. דאס איז די פשוט'ע וועג אפצולערנען די גר"א, די גר"א מיט די גאונים. און נאכדעם איז דא רבינו תם וואס האלט אז נאר seventy two minutes later after די שקיעה דעמאלטס איז נאכט, און דרייצן האלב מינוט פארדעם איז בין השמשות. So די שיטה וואס האלט אז ס'איז זייער פרי, אז פאר די שקיעה שוין, דעמאלטס שטימט עס יא שוין בערך, און מיט א תוספות שבת אויכעט, דארף צולייגן תוספות שבת אויכעט, און תוספות שבת גייט מען באלד יעצט שוין לערנען אז דארף אייביג זיין פאר בין השמשות, ווייל בין השמשות איז דאך חיוב ווייל ס'איז א ספק שבת, דארף צולייגן מיט דאס אלעס, ס'ווענדט זיך ווי סאך מ'לערנט איז תוספות שבת, אויב מ'דארף צולייגן א גרעסערע שיעור, אויב מ'האלט אז א גרעסערע שיעור שטימט די, שטימט שוין די זאך. אז ס'קען שטימען. דאס איז איינע פון די וועגן, עס קען זיין דיין דיין וועג שטימט אויך. ס'איז דא אפאר וועגן וויאזוי מענטשן ווילן פארענטפערן, איך קען נאר מסביר זיין, ס'הייסט די, אסאך פרעגן די קשיא, מ'דארף אבער געדענקען די משנה ברורה אליין, שפעטער ביאור הלכה אין רס"ג, ענטפערט עס, אז דא פרעגט ער עס, און ער ענדיגט צו, ווי אפשר די מהר"י וייל האלט אזוי ווי די ב"ח, אזוי ווי ער גייט טאקע ברענגען שפעטער און ער ברענגט אין סימן רס"א. Okay. זייער א גוטע קשיא, מ'גייט שוין מסביר זיין דא, עס שטייט אז יא. זאגט דער הייליגער מחבר, זאגט דער משנה ברורה סעיף קטן י"ז, שעה שתיים, א שעה צוויי פאר נאכט האט ער מקבל געווען שבת, איז געשטאנען דא קען ער זאגן פאר א גוי להדליק צו טון א דאורייתא. דווקא שעה שתיים די וואס שטייט דא מיינט זייער פרי, אבל חצי שעה סמוך לחשיכה, דאז אפשר דבכל מקומות ישראל קיבל עליהם השבת, חמירא טפי, ואסור אפילו לומר לאינו יהודי שיעשה מלאכה. וואס זאגט ער דא? ער זאגט אזוי, אז דאס וואס איך האב דיך דא מתיר געווען 2 שעה פארדעם צו זאגן פאר די גוי, דאס, און דאס רעדט מען פון א דבר דבר הרשות, שטייט נישט דארף זיין א מצוה, ס'איז אפילו א דבר הרשות, anything, ער וויל מער לעכט, דאס הייסט ס'איז שוין דא לעכט גענוג פאר שבת קודש, ער וויל מער, ער וויל נאך קוגל, ער וויל סתם anything, anything וואס ער וויל, any מלאכה אפילו פאר נישט דווקא אפשר לצורך שבת, יא, any מלאכה וואס ער וויל, קען ער טון, די זאגן פאר א גוי, זאגט ער, דאס איז דווקא נאר ווען ס'איז לאנגע צייט פאר שבת, אבער אויב ס'קומט א זמן וואס דאס איז חצי שעה בערך זאגט ער, וואס דאס איז בערך א זמן וואס ער פארשטייט אז רוב מענטשן האבן שוין מקבל געווען שבת, איז מער חומרה'דיג, און דעמאלטס טארסטו נישט זאגן סתם א רשות, טארסט נישט זאגן וואס דו ווילסט פאר די גוי, אויב דו האסט שוין מקבל געווען שבת. אויב דו האסט שוין מקבל געווען שבת מעגסטו זאגן פארשטייט זיך, מעגסט אליינס טון. אבער אויב דו האסט שוין מקבל געווען שבת אין די האלבע שעה let's say וואס דעמאלטס רוב מענטשן האבן שוין מקבל שבת געווען, פאנגט עס אן צו ווערן א פראבלעם. דעמאלטס טארסטו נישט טון א רשות, מיר לצורך מצוה מעג מען יא. מעגסט לצורך מצוה, ס'הייסט אויב לאמיר זאגן א מענטש דארף עפעס פאר צורך עני צורך מצוה, ער דארף טשולנט, ער דארף האבן עפעס צו עסן, ער דארף any זאך וואס איז צורך מצוה, עט ער מעגן בין השמשות, וועט ער מעגן אין די האלבע שעה זאגן פאר די גוי. אפילו ווי מה שפוסק המחבר לקמן בסעיף ד', אך קבלת שבת אסור לעבור, נאך קבלת שבת טאר מען נישט, אפילו על שבות במקום מצוה, אפילו על דרבנן טאר א איד נישט טון בין השמשות, איז דא געשטאנען אז א איד מעג יא. ווייל דארט רעדט מען אז מ'האט מקבל געווען שבת, ס'הייסט דא האט מען גערעדט פון בין השמשות. דארט לקמן רעדט מען מ'האט שוין מקבל שבת געווען שטייט איז ערגער און ער טאר נישט טון, זאגט ער מכל מקום לענין אמירה לעין הידי לא מחמירין טפיים בין השמשות. די גאנצע חומרא וואס עס רעדט דארט אין סעיף ד' איז נאר ווען די איד וויל טון א שבות, וואס האט מען געהאט געלערנט אז געוויסע שבותים קען מען טון בין השמשות, אפילו א איד, אבער איז דא שטייט די חידוש אז זאגט ער אז די דין איז אז דא רעדט מען ביי א גוי און א גוי מעג יא טון אפילו מ'האט מקבל שבת געווען. okay, שטימט. ווארט, לא מלייני הידי להגדיג. ואפילו שלא במקום מצוה. צו זאגן פאר א מעג מען מעג זאגן פאר די גוי אפילו שלא במקום מצוה, דכיון דעוד בעוד היום גדול, ווייל ס'איז 2 שעה פאר שבת, בוודאי יש מקום שעדיין לא קיבל עליהם שבת, עושים מעצמם מלאכה. די עולם טוט נאך אליין מלאכה, ודי לנו מה שעל ידי הקבלה נשבית בעצמינו מלאכה. אבער צו זאגן פאר אבער צו זאגן פאר די גוי אפילו שלא במקום מצוה מעג מען, ודע דבעניין דארינן שהציבור שבעירו קיבל עליהם שבת, א פאל ווי די די עולם האט מקבל שבת געווען וחל קדושת שבת בעל כרחו, אפילו אם אחד לא ירצה לקבל, די דין איז איז אז אויב די ציבור איז מקבל שבת, מ'גייט מער שוין רעדן פון דעם לענגער מער, אז אויב די עולם און דו בלאנגסט לעצטע שבת מדרש, און די בית מדרש האט שוין מקבל געווען שבת, דעמאלס איז חל אויף דיך שבת בעל כרחו, דו האסט נישט קיין, קענסט קענסט שוין נישט טון קיין מלאכות. איז ווען די גייסט places let's say ווי עס איז out of town, ווי עס איז נישט דא איין, עס איז נאר דא איין מנין let's say, אדער let's could be even אין די country, could be די דין איז נוגע, די עולם האט מקבל שבת געווען, ווערסטו נגרר נאך די עולם, דו קענסט שוין גארנישט טון. איך בין אינדערהיים, ס'איז early שבת וואס זיי האבן, און איך chill אוועק, איך וויל נאך טון שבת, איך קום די לעצטע מינוט, די תירוץ איז ניין. קען זיין, ס'קען זיין אז די bungalow colony איז called א כאילו א דערפל פאר זיך, I don't know. ס'איז אלטע fight דאס, צו ס'הייסט יא א דערפל, ס'קען זיין אויב ס'איז אפגעטיילט פאר זיך, קען זיין ס'הייסט א זאך פאר זיך. אבל ביחיד שקיבל עליו שבת מותר לומר לישראל חברו שיעשה לו מלאכה, אזוי ווי דו האסט געפרעגט. דו רעדסט, וואס איז א איד האט מקבל געווען שבת 2 שעה, א שעה אהאלב פאר די זמן, און ער וויל עפעס טון, מעג ער זאגן פאר א צווייטן זאל עס טון פאר אים. כלומר, ס'איז מרייש סמך ג' סעיף י"ז, עיין שם הטעם במשנה ברורה. so, so וואס איז געבליבן? נאכאמאל, לאמיר מאכן א חזרה, וואס איז אסאך דינים דא מיט די קליינע זאך, קען ווערן צומישט. א איד מעג זאגן פאר א צווייטע איד, וואס האט נאכנישט מקבל געווען שבת, ביז די ציבור איז מקבל שבת. און בערך א האלבע שעה זאגט ער, איז די רוב עולם שוין מקבל שבת געווען, פאר דארף מען אנפאנגען מער מחמיר צו זיין, און דער זיין די דין איז, אז מען קען נישט זאגן פאר א גוי, נאר על צורך מצוה. און א צורך מצוה וועט מען יא מעגן, אבער רשות וועט מען נישט מעגן. שוין. זאגט די הייליגע סעיף בית. יש אומרים שצריך להוסיף מחול על הקודש בזמן תוספת היא מתחילת השקיעה שאין השם מסנור על הארץ עד זמן בין השמשות. ס'איז דא א, ס'איז דא א יש אומרים. פארוואס זאגט ער יש אומרים? ס'דא וואס דינגען זיך אויף דעם. ס'דא א, ס'דא וואס האלט אז מ'דארף נישט. ס'איז דא בעצם אפאר שיטות. ס'דא וואס האלטן אז ס'איז דאורייתא. אזוי פשטות נעמט מען אן אז ס'איז א דאורייתא, מ'דארף מחמיר זיין אז ס'איז א דאורייתא צולייגן אפאר אמה עפעס פאר שבת. און שפעטער משנה ברורה האט א גאנץ א לאנגע גרויסע שיעור ווי סאך ס'דארף זיין. אבער עפעס מוז זיין. א צוויי let's say two minutes has to be. Something has to be דארף מען צולייגן צום שבת. די זמן וואס איז מ'לייגט צו איז פון די תחילת השקיעה קען מען צולייגן שאין השמש נראית על הארץ, פון ווען די די שקיעה איז פשט ווען די, וואס הייסט שקיעה? שקיעה מיינט ווען די זון גייט אונטער פון די ערד און מ'קען שוין נישט זען די זון, דאס איז זמן בין השמשות, והזמן הזה היא שלושה מילין רביע רצה לעשות כולו תוספת, מאכט ער די גאנצע, רצה לעשות ממנו מקצת, עושה. ובלבד שיוסיף איזה זמן שיהיה ודאי יום מחול על הקודש. לאמיר לערנען דא די, ער דארף צולייגן, זאגט ער ווי לאנג דארפסטו ווארטן, דא איז דא דא איז די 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 מחבר וואס די מחבר איז מסביר קלאר ווי סאך צייט איז דא, דאס איז די מחבר וואס רעדט פון די רבינו תם אז די שיעור איז פון די שקיעה ביז איז שלושה מיל מיט א רביע, אין אנדערע ווערטער fifty four minutes plus א רביע איז four and half minutes, איז together איז fifty eight and half, דעמאלטס איז וואס מען קען צולייגן ביז די בין השמשות, זעה איך אז ער געהאלטן אזוי ווי רבינו תם. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן יט, שצריך להוסיף מען דארף צולייגן, בין בכניסתו בין ביציאתו, כדאיתא לקמן בסימן רס"ג סעיף א', עיין שם. ואין על הזמן הזה לא לאו ולא כרת, מען דארף, אבער עס איז נישט דא קיין לאו אדער כרת כי אם מצות עשה מן התורה, ואפילו לא בגמרא ראש השנה דכתיב ביום הכפירים ועניתם את שבתכם תשעה לחודש בערב עד ערב תשבתו שבתכם, ואמרינן, מען לערנט ארויס יכול בתשעה מסנן תלמוד לומר בערב, אי בערב יכול משתחשך, תלמוד לומר בתשעה, הא כיצד, וואס גייט דא פאר, דארף מען ביינאכט דארף מען בתשעה, ענטפערט די גמרא מתחיל ומתענה מבעוד יום כדי להוסיף מחול על הקודש, מ'דארף צולייגן מחול על הקודש, דארף צולייגן תוספות שבת, וגם ביציאתו ווען שבת גייט ארויס, מוסיף, דכתיב מערב עד ערב, און דאס איז very וויכטיג, that's why שמעתי אז אין בעלז, כ'ווייס דו דארפסט דאך וויסן בעסער ווי מיך, וואס איז די בעלז האב איך געהערט אז די רב דארט איז מקפיד seventy five טוט נישט קיין מלאכה, what seventy five? נישט? ווייל כ'האב געהערט אז ער לייגט צו מוצאי שבת. ווייל seventy two איז seventy two right? און נאכדעם דארפסטו צולייגן עפעס פאר תוספות שבת. איז sixty ווייס איך, אבער כ'האב געהערט ער פאר זיך אליין אז מאכט מען, ניין? ער זאגט נישט פאר די עולם נישט מאכן מוצאי שבת פאר seventy two? נעם זיך ווייס נישט. מלאכות טוט מען ביי seventy two מסתמא מאכט מען. נעם זיך ווייס, כך שמעתי איך ווייס נישט. קיינער האט געזאגט אויף חוץ לארץ, ווייס איך האב עס געהערט פון א בעלזער. Okay. אז בקיצור די ווארט מען דארף מחמיר זיין, has has to be something, די פראבלעם אייביג דאס איז אז מען דארף זייער אכטונג געבן, איך וואוין דא אן די גרעניץ, יא, אזוי ווי אלע אידן האבן געוואוינט אויפן גרעניץ, און די לעיקוואוד זמן אויס איז few minute, two minute difference, יא. וואס הייסט ווי קען זיין? ווייל אה that's I'm trying to say ווייל ווייל קען זיין ווען זיי זאגן לעיקוואד איך ווייס נישט מיינט עס בערך אין מידל and here they say בערך אין middle of Toms River look at the thing you check it up I don't know ווייל איך קוק אויף מיין לוח און ס'שטייט איך קום אן און ער זאגט אנדערש איך זאג אים ביסט זיכער? זאגט ער יא, ער קוקט נאך זיין זאך, ער שרייבט אנדערש sometimes, two minutes, that's I think, so איך walk, so that means איך בין איך בין עפעס in between דא, I don't know what I am, וואס בין איך? No, that's why it makes me always scared, אפשר דארף מען מחמיר זיין אביסל אהין אביסל אהער, אלס מן הדין רעד איך, ווייל איך ווייס נישט, דאס, ווייל איך ווייס נישט וואס די זמן איז פונקט, okay whatever, די געדאנק שבו, אסאך לוחות שרייבן די לוח אויף I don't know what it's called די fancy לוח האט אלע אלע זמנים, ער שרייבט דארט אייגן א מענטש זאל פרובירן מחמיר צו זיין two minutes. Could be that's his that's זיין דאס זיין דאס איז זיין זאך וויבאלד טאקע א מענטש גייט אביסל אהין אביסל אהער איז נישט דא קיין פונקטליכע אפשר זמן. הא כיצד שטייט דא אז וואס אז מען דארף צולייגן מחול על הקודש וגם ביציאתו מוסיף ווען מוצאי שבת דארף מען נאך מיט די כתיב תש בשיא שבתכם, ילפינן לכל מקום שנאמר שבות, כמו שבת ויום טוב גם כן צריך להוסיף ולשבות במלאכה. זמן התוספת היא על כרחך קודם בין השמשות, מוזט דיך צולייגן פאר שבת פאר בין השמשות פון שבת. פארוואס? ווייל די בין השמשות, די בין השמשות היא ספק שמא לילה היא לילה, וחייב עליה אשם תלוי, ולא צריך קרא להוסיף. איז די תורה האט פארשטאנען אז דו וועסט שוין האבן א ספק אפאר מינוט, און די תורה זאגט דארפסט האבן אז דארפסט צולייגן, איז פשט דארפסטו צולייגן נאך אפאר מינוט. סעיף קטן כ'. און בעצם ביאור הלכה, אזוי ווי מען האט פריער אנגעהויבן, ברענגט ער אז ס'איז דא א פשוט, ס'איז דא א ריף מיין איך האלט ס'איז דאורייתא, ס'איז דא א רמב ם וואס האלט אז ס'איז נישט אז מ'דארף נישט האבן, און ס'דא זענען מ מחלוקת צו די רמב ם האלט אז ס'איז מדרבנן פעלט יא אויס תוספת אדער נישט. ס'דא וואס לערנען אריין די רמב ם די רמב ם האלט אויך דאורייתא אבער דאס איז שוין דאס איז די שיטה. מתחילת השקיעה איז געשטאנען מ'קען צולייגן פון תחילת השקיעה דאס רבינו תם סייעתא דסבירא להו דשתי שקיעות הן מתחילה נכנס החמה מעינינו ושקעת צום אנפאנג ווען די זון וואס איז העכער די ערד לאמיר זאגן דאס איז די ערד דאס איז די ערד קען עס זען ס'גייט אראפ אונטן און מ'קען שוין נישט זען די די זון והיא נקראת תחילת השקיעה דאס איז די אנפאנג פון די שקיעה ושכדי שלושה מילין ורביע ס'איז נעמט three and a half מיל, רביע מיל, ועדיין יומי, ס'איז נאך אלץ טאג, ומאז והלאה מתחיל השקיעה השני', דעמאלס פאנגט זיך אן די צווייטע שקיעה, שאז מתחיל לשקוע האור לגמרי, דעמאלס גייט די גאנצע ליכטיגקייט אוועק, והיא נקראת סוף השקיעה, ונמשך זמנה כדי הילוך מהלך שלושה רבע מיל, ושהיא אלף וחמש מאות אמה, והיא בין השמשות, ואחר כך יוצאין שלושה כוכבים ביינם שהם סימן ללילה. ונמצא שלדעתו, מתחילת השקיעה עד צאת כוכבים, פון אנפאנג שקיעה ביז צאת כוכבים, היא ארבע מיל, אלעס צוזאמען קומט אויס ס'איז דא פיר מיל. מה מה שכתבת בסמוך דהרבה פוסקים חולקים על זה, סביל דמיד שנתכסה, החמה עיניים היא בין השמשה היא ספק יום ספק לילה, און די גלייכן זיך די שקיעה, וואס דאס איז ווי יעדער איינער ווייסט, דאס איז די גרא, און דאס איז די גאונים. ווי קומט אריין אז ס'הייסט א גאונים? גראדע גרא דאכט זיך ברענגט נישט קיין איין ווארט גאונים, די גאונים קומט פון אז ס'איז דא א מהר"ם אלשקר וואס די שך ברענגט אראפ אין יורה דעה הלכות מילה, ברענגט ער אראפ אז ס'איז דא אסאך, האלט ער אז ס'איז דא א רב שרירא גאון און רב האי גאון, אזוי לערנט האלט ער אז זיי האלטן, און דאס איז די גאונים וואס האלטן אזוי. די די רב, שולחן ערוך הרב, אין די אין די רב אליין פסק'נט ער אזוי ווי רבינו תם אזוי שטייט דא, אין די back אין די סידור נעמט ער אן אזוי ווי די די גאונים, און עס איז very very שטארק actually אזוי ווי די גאונים דארט, און די חב אזוי פירן זיך די חבדסקעס און אזוי זאגט די צמח צדק פסקי צמח צדק אז אזוי האט ער געהאלטן, אבער די ס'איז דא מענטשן וואס טענה'ן אז די רב איז נישט אזוי קלאר אז ער האט אזוי אנגענומען, די פשעווארסקער דאכט זיך זיי זאגן אז זיי האבן מקובל אז די שטיקל אין די back פון די סידור האט די רב קיינמאל נישט געשריבן, זיין ברודער איז געשריבן די שארית יהודה מיין איך די גייסט. רוצה לעשותו, קיצור א אלטע האק וואס איז דא אין כלל ישראל וועגן די רבינו תם שוין. רוצה לעשותו, היינו על ידי הדיבור שהיא מקבלו עליו לשם תוספת שבת, או על ידי אמירת ברכי, אזוי ווי ס'איז שיין אין סעיף ד', אדער ער זאגט, אדער מיטן מויל, ער זאגט איך בין מקבל שבת, אדער ווען ער זאגט ברכי איז מקבל שבת, ואם מהנה עלי קבלה בלב, עיין לקמם סימן תר"ח, סעיף ג' בהגה במשבירי שם. תנא קמאן, ברס"ג סעיף י, בהגדה מגני שאישה מדליקת נרות לשבת ומקבלת שבת בהדלקה זו. א גרויסע שכוח, we'll finish בעזרת השם אנדערע טאג, thank you so much.